Kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Ye Jamila Ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel yang joget tapi lemes bener teman-teman. Waduh, kenapa ya teman-teman nih? Yaudah nyok, jus lihat aja nih videonya teman-teman. Teman-teman, ayo lagi ada di CFD nih teman-teman, di Cijantung no, lihat suasananya rame bener teman-teman. No pas bener no, di sana ada ondel-ondel no teman-teman. Duh, di sini panas bener, Jamila udah keringetan banget ini teman-teman. Kita samperin aja nyo ondel-ondelnya nyo teman-teman. Nih dia nih, oh no si abang, da ade badut Dora, mono dia dade dade. Nah dia no si abang no jogetnya ngape ya? Ngape lemes bener dia? Bang, oi bang, bang. Iya Bu Jamile, kenapa bang? Jogetnya lemes bener dah. Ah, biasa. Habis olahraga nih, habis lari maraton, jauh bener nih ngelilingin nih mall nih tadi. Capek bener, pas nyampe sini bukan disuguhin minum Jamile. Ya ampun, ayo disuruh joget-joget noh sama orang-orang pade. Ya ampun, ya ayo kagak bisa nolak kan ya. Kasian, orang pengen kehibur juga. Cuma bagaimana ya Jamile? Oh iya capek bener ini. Aduh, badan pada encok, aduh ya ampun. Ngos-ngosan Jamile bawa ke kopi kagak kopi. Es biar seger nih aye. Aduh, kagak bang. Tadi aye bawa minum gak segelas udah langsung habis. Ini juga di mari lagi panas bener sih cuacanya. Aduh, kagak apa-apa dah bang. Ntar juga banyak yang nyawer, bakalan beli minum dah. Iya, ya kali ada yang nyawer, mudah-mudahan deh Jamile. Tapi dari tadi aye juga dicuekin gitu aja tuh Jamile tuh. Lihat aja, nyuruh joget mah nyuruh joget. Pada pegang HP, aye di videoin. Ya kayak Jamile begini, ngapain ya? Emang aye artis apa ya? Alah, Bang Doraemon. Tadi bang, kan lagi ngobrol sama aye, aye jadi dicuekin gitu. Iya bang, maaf bang, maaf nih, soalnya aye udah lama kagak kemari tuh, aye sembari menikmati suasana di Marino. Ada tentara juga no, ampe jadi patung no bang. Ya Allah. Oh itu emang patung Jamile. Oh emang patung. Lah udah sini aja nyotingnya. Iya. Gimana sih? Kan lagi ngobrol sama aye, masih yang lain nyuekin aye, Jamile juga nyuekin aye. Apa gimana sih? Iya nih aye fokus dah, fokus. Itu pan katanya buat YouTube juga pan ya Jamile ya. Iya bang, ini buat pecinta ondel-ondel nih bang. Ayo makanya joget yang heboh, ayo cepetan. Iya, oh ini yang lain buat YouTube juga kali ya. Nah, iya kali bang. Bagus dah, ayo. Abang jadi terkenal ntar, bagus dah. Iya, ayo emang mirip artis sinetron. Jamile mana hilang? Jamile. Dah bang, ayo di sini. Di mana? Aduh, kagak fokus bener nih si abang. Nah, begitu tuh bener. Bang udah kagak fokus itu jogetnya udah. Iya, kayaknya butuh kopi Jamile. Nah, iya ngopi dah bang. Gimana nih ya? Ngopi dulu dah. Ini dari tadi muter-muter nyariin tukang kopi, emang kagak tahu apa? Oh iya, dibantuin oh bang, ame temennya lagi cariin kopi kali iya, bang. Kudu dibantuin ini, kalau kagak mah aduh puyeng deh ini. Sampai muter-muter begini Jamile. Capek banget Jamile. Aye kan pengen ikut itu. No, bang, ada balon-balon bagus bang, beliin apa Jamile bang. Dia nyari kopinya nih ngomongin balon. Keren bener bang balonnya bang. Aduh, aye kagak punya duit bang, ngutang dulu aja kagak bang. Wah ampun, malu-maluin. Sama aye kagak punya duit. Ya Allah. Ya udah. Aduh, mana sih tukang kopi ini? Kalau kopi bayarin dah. Aduh, kalau balon kagak. Apa? Oh, di sana tukang kopi ada. Si kak kopi. Ya bang, tar dulu bang, belum kelar bang. Tar dulu ayo mencari tukang kopi juga. Ya Allah si abang. Bang, tar dulu bang. Tar dulu Jamila ini, mana sih kang kopi? Wah, ini dibohong ini. Aduh, teman-teman, kisru benar di Di mari ada ondel-ondel tapi jogetnya lemes-lemesan. Ngapain lagi balik lagi bang? Kagak ada tukang kopinya. Orang tukang pecel dibilang tukang kopi. Jatuh bagaimana sih? Ayo udah nyari, udah semangat bener ke sono. Mata udah pedih banget ini ngantuk. Aduh, yaudah Jamila ya. Ayo tukang cari tukang kopi dulu. Iya deh bang. Ya udah dah teman-teman, begitu dulu aja dah.